Салам алейкум, юлдашар. Совещаниедал чна дигидай сезон гатӀунзава, гатӀунва, гьадахъ гьикӀ гьазурвилер аквазватӀа, гьихьтин гьалда аватӀа чи къанавар, вуч кӀвалахар ийизватӀа чи службайри районда авай. Гьадахъ яб гуда по протоколу алатай гьафтеда чна кьабулнавай решенияр гьикӀ кьиле тухузватӀа, гьабурухъ яб гуда. Буюр, Закир Абуллаевич. Ну, юлдашар, поливной проблема чаз ежегодно ихьтин острая проблема я, квез чизвайвал. Чи районда исятда инвестиционный площадкаяр гзаф хьанва, и потребителяр гзаф юкъанзава. Финансирование кӀвалахар лагьайтӀа, ахьтин чӀехи абур жезвач, дегишвилер жезвач, единственное, капитальный строительстводин кӀвалахар лагьайтӀа хъсанзава. Ахпа квез чизва, фейи йисуз инал са Даркентский каналдин и завершающая часть куьтягьнава, сдаватьнава объект. Ахпа ихьтин капитальный сооружение лагьайтӀа, гьахьтин абур дегишвилер авазва хъсан. ЯтӀани финансирование таких ремонтных работ, очистка ийидай кӀвалахар, ахпа хъсан финансирование авач. Ну, недостаточно финансирование. Ахпа ятӀани гила чаз чизвайвал, и договорная компания уже муьжуьд-кӀуьд лагьай йис я, кӀуьд йис, в принципе. И четиндиз физва, ихтилатар гзаф ава, предложенияр гьар жуьребур ава. Подвижкаяр ихьтин артухбур авач. Соответственно, и чи идарадиз жезва гзаф чӀехи проблема относительно эксплуатационных этих работ. Финансовый кочевать, и четинвилерни гзаф жезва. Ну, ятӀани исятда чна лагьайвал, фейи адаз йисуз чна ихьтин йис хъсандиз акьалдарнава. Яд чна почти вири чкайриз ганва, гьикьван четин хьанатӀа хьанва кӀвалахар, яд ганва. Ну, недостаткарни авазва. КӀвачербурни авачиз авач, вучиз лагьайтӀа ихьтин чкаяр ава, и михь тунвай чкаяр, алакьзавай чкаяр ава. И чӀехи каналар гила по два и по две и более, ама, тысяч, ама, гектар квай. Кировский канал, Аламишинский канал чӀехибур я, Гереханский каналдиз проблемаяр ава, чи Чиларзава проблема, алакьзавай чкаяр ава, бязи ихьтин агьалийризни ихьтин зарар гузвай чкаяр ава. Ну, ятӀани процесс акьван пис хьанвач. Ну, на деталях останавливаться не буду, просто получается у нас так. Год из года гила проблема финансирования гила жезвай кӀвалах я, вучиз лагьайтӀа, раз перешли на платную систему водопользования, надо её как-то продвинуть. Квез чизвайвал, чна предложение ганвай тир чи правительстводиз, и, ну, предложение, имеется в виду, от нас исходило, районная администрация поддержала и отправила письмо в правительство. Ну, ответа пока не получили, к сожалению. Возобновили ещё раз, написали письмо. Думаем её до конца довести, этот процесс. Ахпа, проблема такая, что она общая по Дагестану, но без неё мы никогда не продвинемся вперёд, потому что, как вы видите, сейчас даже на мусор обращают внимание даже сейчас больше, чем на поливную воду. Сейчас региональные эти объявились операторы, которые занимаются мусором. Ну, получается, у нас в месяц будут платить больше, чем за воду платят за год. Ну, к сожалению, у нас так. Вот. Что мы можем сказать на 19-й год? Сейчас запланировано много работ, но в то же время определённость такая у нас есть. Вот, помните, в прошлом году мы обещали включить финансирование на ремонт Чилар-Кубу, Гереханова и проблемное место на Аламишинском канале. Но это финансирование уже есть. Это подрядчик тоже определился, ООО «Аква Азимут». Сейчас они до поливного сезона завершат работу. Вот в пятницу вечером нам сообщили, что нам выделили на этот год на проведение противопаводковых работ 2 миллиона рублей. У нас сейчас есть несколько таких узловых мест, это связано с ООО «Полоса», там где-то километра два почти на Кировском канале, там только след остался от канала. И ещё есть участок на этом канале, Аламишинском канале. Это черта поселения Первого Гереханова. Там тоже очень большая проблема, там чистить надо уже, считайте, там метров 500, самое такое проблемное место. Вот эти 2 миллиона, думаю, туда и определим его. Вот. И ещё могу сказать, проблема, которая у нас переходит из года в год, это очистка подземной галереи Кировского канала. Совещаний было много, но результат у нас нулевой, к сожалению. Вот, я думаю, что эту проблему сейчас надо возобновить и, ну, рассмотреть ещё раз. И я думаю, что сельские поселения, которые подвешены на этом канале, должны наконец-то определиться с финансированием. Вот. И ещё в общих таких, да, вот у нас получается, если с арендатором у нас вопрос неопределённый, по личному подсобному хозяйству были такие соглашения, даже правительство постановление свои, два постановления вынесли, чтобы сельские поселения платили за ЛПХ. Тоже вопрос стоит, пока подвижек нету. Есть некоторые главы, которые сейчас говорят, оплатят, но я думаю, что всё-таки осознать это уже надо, потому что это уже факт. Проблема из-за этого создаётся серьёзная в поливном сезоне. Но я думаю, что мы здесь к общему придём с этим вопросом. Ну, в общем, такая ситуация. Суалар ава? Садаз ава суал? Закир Абдуллаевич, 8 къанал авани куь баланс? 8 къаналда яд авани? Жедани яд? Яд жеда. Муьжуьд къаналда? Вири канал яд жеда. Единственное, одно сомнение у меня есть. Ну, во-первых, сверху если начать, с Адаркентский канал. Я, если помните, два раза писал вам официально два письма. Закир Абдуллаевич. Не, давайте я скажу, да, потом мы уже поясним ещё относительно наличия воды. Конец канала, головной участок, до сих пор на баланс не сдан. Ни нам, и администрация на баланс не приняла. С Адаркентского канала. Исятда чна ийизва? Уже сдавать на канал. Это серьёзная проблема, потому что там уже эксплуатировать некому. Всё, вопрос стоит. Вот. Если эта проблема решится, тогда вода будет достаточно, и там проблем больше не будет. По Кировскому каналу у нас головное сооружение, галерея, 140 метров надо почистить, вскрыть и почистить. Это тоже надо сделать. Остальные каналы в нормальном состоянии. Гъавурда кьун. И дигизар цик квай, ну, чилерин кьадар квай? 9500 чем. 10 агъзурдив агакьна. Почти, да. И 10 агъзур вири ишлемишзавани? Дигидай цик квай? Вири ва, вири ва. Ну, в принципе, вири проблем ихьтин, яд кӀанзавай чкайриз вири яд аваз. Яд кӀанзавай чкайриз яд аваз. Яд аваз. КӀварчагъ ердиз яд акъатда? Акъатда. Акъатда. Мад за са ихьтин са суал гун. Шаз квез гьикьван пулдин такьатар ахъайнава куь рекьяй къаналар михьиз ва куьне вуч кӀвалахна? Чаз официально ахъайна где-то 200 тысяч рублей всего. Федеральный план. Ну, чаз чи идарадиз, ну, чаз, а подрядчикдиз ахъайнавайди, сейчас я вам... Яни за квез, УАС-диз туш лугьузвайди, а, в общем, за 40 мин лира, если честно, гьикьван пулдин такьатар ахъайнава, ва гьадал вуч лугьуда? Чаз ахъайнава, исятда куьтягьнавай кӀвалах ава на миллион триста, там, на торгах там скину миллион 170 тысяч ава, куьтягьдай кӀвалах ава. Гьина? И Чилардални, Герехандал, Малмишадал. Вот они до полигона всё завершат. Это у нас тоже в конце. То есть, яни, куьне февральдал и кӀвалахар куьтягьда, я? И обязательно. Февральдал ва, ну, до конца, до 1 марта завершим. Ахпа чаз авазва ихьтин на ремонтную работу выделим 200 тысяч рублей. Вот. А остальные вот эти капитальные сооружения, ну, это, в принципе, сумма ещё до конца мы тоже не получили, какая там сумма. Магомедзагит Магомедсабирович. Президиум, гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, райондин хуьруьн майишат эхиримжи йисара йис-йисандавай еке жезва, артух жезва. Гьанихъ галаз сад хьиз, райондин оросительный системадин мощностарни артух жезва. Има язва арадал къвезвайди за счёт проведения капитальных работ. ЦӀийи каналар арадал гъун, реконструкция авун и так далее. Яни райондин руководстводи совместно с Минмелиоводхозом ийизвай кӀвалахри ихьтин чи оросительный система хъсан, гьадан мощностар артух хьанва. Ну, гьелбетда, еке проблемаяр ава эксплуатациядин месэлайра, гьам чи филиалди кьиле тухузвайди гьа кӀвалахар, эксплуатация оросительных систем. Проблемаяр самбар ава, гьелбетда, гьабуруз чпизни четинвилер авазва. Инал лугьун лазим я, алатай йисуз, 18-й годдиз, 19 лагьай йисуз оросительный система гьазурун паталди филиалди вахтунда, значит, дефектовка авуна гьар са канал, заявкаяр гьазурна совместно чи специалистарни галай, Минмелиоводхоздиз ганва вахтунда. Ну, ана суммаярни ихьтин лап екебур я акъатнавай. Действительно, гьа кӀвалахар тухванайтӀа, гьелбетда, хъсан тир. Но чаз, значит, и заявкайрин нетижа, Вири ганвайди на очистку 1 миллион 300 тысяч рублей выделять авунва тендер, значит, объявитьна гьа кӀвалах кьиле физва алай вахтунда. Ну, каналрал, гьар са каналдал, гьелбетда, авазва ихьтин неотложный кӀвалахар. Вот гьа ганвай пулунихъ авуна кӀанзава гьа и кӀвалахар кьиле тухвана, в частности, Кировский каналдал подземный участок ава от водозабора, значит, около 100 метров, гьам очистка авуна кӀанзава, плитаяр акъудна. Вини СтӀалдилай, вот, КӀварчагъра кьилел физвай участок Кировский каналдин заиливаться хьана, гьаниз буквально там экъечӀнава, тарар хьанва чӀехи, гьа чка михьна кӀанзава. Ашагастальский каналдал 17-й, 18-й годризни санбар пулар вложить авуна кӀвалахар авурди. Ну, однако, алатай йисуз, 18-й годдиз, гьакьван кӀвалахар авунватӀани, яд агакьзава Кьулан СтӀалрин са паюниз. Гьадалай агъадихъ я агъа патахъ тахьуриз, я Ашагастальдиз яд физвач. Гьанин причина вуч ятӀа, гьаниз килигна кӀанзава. Около 2 миллионов вложитьна, ам авунвайди, ремонт авунвайди чка. Чилер къубудал и там алай чкадилай гьа чка очистка авуна кӀанзава, вичин ихьтин полный яд тежезвач а каналда. Гьадалай гъейри, детсадик «Ласточка», гьадалай Чубарук, гьадалай агъадихъди, адал кьван, быстротокдал кьван Къазмайрал алай, около 2 километров гьа участок михьна кӀанзава. Тем более хуьруьн далудихъ галай чка я, яд алахьун хата кӀвалах я гьана. Герейхановский каналдал аварийный участок авайди я, водозабор къачузвай, вот, очистной сооружение рикӀиникай физвай участокда. Исятда алай вахтунда виридалай исятда чи оросительный системада четинзавай участок гьам я. Ну, дальше муькуь Аламишинский каналдални гьахьтин проблемаяр ава. Часто ихьтин месэлаяр жезва, яд галатзава, ахпа яд хтадалди каналда са вар жезва, почти са вар жезва, перебояр жезва гзаф. Канал исправный, яд тур тежезва, ну яд тун патал гьана еке проблемаяр жезва. И перебояр хьайи вахтунда а яд гузвайбур бес акъвазна вил алаз жезва, вирида са гъилди яд гуз кӀан жезва. Ну, внутрихозяйственная оросительная система, гьелбетда, гьанани ихьтин четинвилер ава, ну, лугьун лазим я, главайри, гьа кӀвалахзавай арендаторри совместно кӀвалах ийизва исятда, гьар са сельский поселениеда гьа каналар михьун паталди кӀвалах ийизвай арендатор чпини вкладываться. Ахпа гьаниз килигна и договорар кутунун паталди, Нариман Шамсудинович, гьамиша куь патани и куьмек авайди я, инал кӀватӀна хьиз райондин потенциал, возможностар, мумкинвилер, гьа оросительная система кардик кутун патал гьамиша ишлемишзавайди. Главы сельских поселений, администраций, виридаз гьамиша лугьузва, виридахъ галаз рахазва, ая лугьузва кӀвалах, и телевидениедани лугьузва, чна гьамиша абурни гъавурда тунва арендаторни, тарарни. Однако са арендаторни заз ван къвезвач, аквазвач ихьтин, за договор заключать ийидач, за пул гудач лугьузва. Абдурахман. Ашагастальский населённый пунктдин пуд основной чӀехи каналдал обеспечивается хуьруьн население поливной цел. Абурукай Ашагастальский, Чилер и совхоз Герейхановский. Ашагастальский каналдиз дополнительно трубада аваз гъана подпитка ава, Кировский каналдилай вегьезва. Ну, йис чун са порядка са канал карахайтӀа, Ашагастальский канал михьна кьве йис я, однако чаз Ашагастальский каналда са йисузни яд агакьзавач. Цин дебет тӀимил я, гьакӀ хьайила хуьруьз гьана яд атанвач последний вахтара. Уже михьай канални авай гьалдиз хквен хъийизва, ишлемиш тийизвай кимя. А чна ишлемишзава основной, яни Кировский каналдай вегьезвай трубада аваз яд. Гьа территорияда чна алай йисуз кутунва трубаярни, ана хуьруьнбуру сурарин кьилихъай трубадиз сивиз къвезвай чкадилай хаз а патахъ чпин никӀериз вегьез акурди, чна гьана трубаяр авуна, абуруз гьада кьван сетка, решёткаяр туна, и кӀвалахарни давамар хъувуна чаз чна. Чилер каналдикай рахайла, Чилер каналди Ашагасталь, Казмалярдин территория и часть Ашагастальский поселениедин инсанар обеспечивается. Ну, са шумуд сеферда зун идарадихъ обращаться хьайиди я, Закир Исмаиловичахъ галаз. На территории стенсти авай причина чаз ам тир хьи, анал чи источникар ава территорияда, на источникар, А къубу михьдана более 10 лет я, ана яд акахьзава и чна ахъайзавай питьевой цик. Кьвед лагьайди, арзаяр ава населённый пунктдин юкьвай агъуз фенвайди Къазмайрин территориядиз, а яд къубу более 15 лет михьнавай туш, ана кьвед-пуд касдин хизандиз, ну, вучиз лагьайтӀа яд уже физмач, банд яхъанва, къаткана физвай яд я, гьа Гасанов, Фатаховрин хизандин кӀвалерихъ яд агалзава, постоянно пропитать жезва гьа цин патахъай. Гьадалай гъейри авай чӀехи проблема чаз ам я хьи, цӀийи школайра эцигзавай участокдилай къачунвай тир виток, второе отделение совхоз Герехандин каналди, и второе отделениеди поливать авуна чилер. Однако гьа халкьари последний вахтара туш, им заз чидайвал, уже более 25 лет я, гьа канал существовать жезмач, гьа каналдай яд физмач, гьа канал чи са шумуд сеферда алахънавуна, ана къачузвай виток винелди, и Къазмайрин рекьин винел патаз къачуна, цӀийи школайра эцигзавай чкадилай. А канал 10 лет кутаз хьуз хьанач, гила вуч ава, гьар мягьледин вини кьиляй атай яд, пуд куьчедай яд, къвезвай яд, я а рекьикай квай сброс авай тир гьа территориядилай, гьамни кумач, гьамни полностью ацӀанва, гьам чаз акун кьур туш, и яд гьатзава постоянно ихьтин поливной сезондин вахтунда рекье гьатзава трассада. Чилер каналдин вопрос патахъай чна Жабаров базла башламиш более 250 метров территорияда чна алай йисуз гьанлай михьна, и подстанциядилай агъуз къвезвай вдоль трассы гьаналай гьа участок михьна, вдоль трассы авай рекьелай яд алахьиз акурди гьа территориядай михьна, чна. Ахпа хуьруьн юкьвай къвезвай гьамгаяр авай я, ана къачунвай виток, ада складар алай чкадилай атӀуз хуьруьз къвезвайди, къаткана къвезвай чка я, почти гьар йисуз михьна кӀанзавай чка я. Гьана где-то 200-300 метр алай йисуз чна михьнава гьа чка. И совхоз Гереханский каналдин гьалдикай хабар кьуртӀа, гьамани аварийный состояниеда авай я. Расулов дачадилай башламишна дуьз атӀа цӀийи школа эцигзавай чкадал кьван михьнавай туш последний йисара, а кӀаник патахъ хьанвайди чӀехи тир населённый пункт, хуьр хьанвайди я. Гьам постоянно яд атайла, са шумуд сеферда чна физ вацӀай, чна гилигъай вахтар хьана, ятар авуна. За квез са ихьтин суал гун. Виридалай гзаф чилер авай хуьрерин тешкилат язва куьн. Куьне и йисара, эхиримжи чна санал кӀвалахдай йисара, шумуд самозахват къанавалай чилерин кьадар ахчуна? Къанавар шумуд михьнава куьне къерехар? Шумуд чкадик куьне михьнава? Ихьтин вопрос хьи, Нариман Шамсудинович, основной исятда чна лугьузва, гьа Чилер къубудин территориядилай агъуз, амма и Министерство сельского хозяйства михьдайла, гьа канал, это более 10 лет, 10 йисан вилик михьдайла, чна гьа рекье, гьа кьунвай участокар туна бульдозер вири хура, бульдозер хура туна хьизди, гьа, гьана трактор фидай площадка авуна хьизди, ахпа башламишайди гьа чка михьиз. Но однако и садри мад хтана гьа чкаяр кьун хьанва. Если гьа трактор, амма и гьа чка михьда лугьузвай возможность хьайитӀа, чна гьа чун мажбур жеда, гьа халкьдиз чна предупреждение, предписание кхьейди. Абуру исятда лугьуз гила гьана малар чӀер къвезва, гьаналай Гасановар, гьакӀ янавай соседка я. Ахьтин кьунвай самовар захватар авач. Авуна жезвай жугъун, ахпа жезвай пару, гьакӀ чкаяр ава. Ахпа са пикник эцигзавайди, ахпа тӀакӀ эцигзавайди. Чаз аквазва кьван кӀвалахар. Килиг ман гьа куь хуьре, иллаки маса хуьрерани. Рекьер кьуна са машин элкъуьрдай чка жезвай туш, са кьили хайидал физ жезвай туш. Зуй каналрикай рахазвач. Ибур иеси авун кӀандач? Давайте, Казахстан. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу юлдашар. Квез виридаз чизвайвал, и дигидай цин проблема чи районда, чи хуьрера са проблема яз амазма исятдани. За исятда ихьтин суал гайивал Закир Абдуллаевичаз, чи хуьр Новомакинский поселение кьве хуьруькай ибарат я. Авазни авайди я агъа, самый почти границада райондин, агъа патахъай къведа, Дербентдин патахъай къведа. Авайди къанавар, ну, за лагьайвал квез, башламишзавайди чи хуьруьз основной яд гузвай къанав, им яз Маламиша тӀвар алай къанав, башламишзавайди Гереханс совхоз кӀаникай, гьана агъа обеспечитьзавайди сифтени-сифте Гереханс совхоздиз цӀийиз ганвай посёлокдин участок, ахпа къвезвай Советский хуьруьн территорию полностью, можно сказать, Магарамкентский райондин, ахпа къвез Эмирхуьруьн чил, ахпа ЦӀерегуьнрин аренда чилер гьана агъадал ава, Чуьхвер хуьр, Новомака, и эхир кьил авайди Маламишадин канава, конечно, ам язва агъа вини завод. Лугьун лазим я хьи, гила ихтилатар чна гзаф авурди я. Проблемайрикай, абурукай гила, заз чидач, гила водорайон лагьай тӀвар виликдай куьгьне управление электросистемы тӀварни дегиш хьанва исятда абурун. Ахпа гьабуру жезвачни тахьайтӀа обслуживать ийиз. Ну, са лагьайди, канавар лап плачевный состояниеда авайди я. 11 йис за кӀвалахиз, 11 йисан къене за са каналдал фена, я Советский хуьруьн глава, мумкин, Эминхуьруьн глава сад кьиле атанатӀа, постоянно гьа обслуживать ийизвайди, ну, таб туш, Закир Абдуллаевичаз, бюджетдай къубуяр михьи вахтар хьанвайди, почти гьа четин чкаяр, гьамиша яд авачирлани, артух хьайилани, даже зулун вахтунда паводкар хьайила, атӀунни чна ийизвайди я, агалдарни чна ийизвайди я. Основной гила куьмекар гьабуруни гузва, экскаватор гуз, КамАЗ ракъуриз, чна нанимать авур вахтунда частный экскаваторар. Проблема номер один им язва, вучиз лагьайтӀа паводкар хьайила гатфарихъди, яд атӀайла са къуз, кьве къуз тагайла инал, яд тагайла проблема артух жезвайди генани. А къубуди яд авачирла, каналди яд авачирла, поливной яд авачирла, уже хъудан цин проблема. Квез халкьди башламишзавай шлангар кутуна ятар гуз. За проблемайрикай патахъ рахаз кӀанзавач инал, заз гила всё равно чна кӀвалахзава, чна главайри вирида, за лугьуз жедач, кӀвалах гвайбурун куьмекар гуз ийизвай чна. Гьа, гьакӀ амукьдай заз чиз, заз чиз предложение гъиз Закир Абдуллаевичаз. Гила исятда мусор кӀватӀиз исятда къвезва операторар ман. Гьабур лугьузва, мусор исятда договорар кутӀун турал чпи административный правонарушенияр, протоколар кхьизва. Квез ихтияр авачни исятда, куь непосредственно исятда арендатор пул гун тийидай ксарихъ галаз квевай договор кутӀун тавурла, квевай административный правонарушенияр ийида. Обязательно авал исятда. Бес тахьайтӀа икӀ жедайди я. Чаз исятда ихтияр авач арендатор пул кӀватӀ, я чаз жиндай туш. Арендатор чилер ва 10-15 йис, 20 йис исятда. Непосредственно гьа механизм амукьун, виридавай договорар кутӀун, вирида гудайвал. Допустим, ихьтин случай хьана мад. Фейи йисуз квез чизва, арара кьиле, допустим, кьуд-вад кас арендатор атана пул гана. Ну, квек абуруз яд гуз хьанач кьван. Исятда ягъаниз амач квехъ исятда. Пул гайибур лугьузва, чна фейи йисуз гана, вилик йисуз гана, абур чаз вилериз лукӀур туш лугьуз. Мад, гьа, четинвилер гьабур хиве хкиз. ГьакӀни исятда квез четин жеда, за лугьузвай ихтилат туш, техника авач, квез гайи пул куьне атӀаниз рахкурзава, гьана квез куьн мизерный долой. Но какие-то проблемы как-то надо решить же. Халкьдихъ чна исятда къени хьи, я чна всё равно гузвайди, Нариман Шамсудинович. Чна водорайон авач, авач лугьузвай туш, исятда Маломиша къанав, исятда фена обходар авуна фейи выходнойриз, агъа Неаполь кафедин кӀаник квай чка чна гьар йисуз почти фейи йисуз кьве сефер михьин. 200, 250 метров. Подъёмдив физвай чка я хуьр, гъана-гъанала Газпромдин экскаватор, квез чизвай тенада 250 метров фейи йисуз михьин. Исятда михьир хьун кӀанзава къанав. Ахпа и кьвед са вопрос мад ава, Нариман Шамсудинович, чна, ама, Назир Абдурахманович исятда лугьузва, Гасанова, 5000 манат лугьузва исятда, пожалуйста, 5000 за исятда вири цӀи авуна куьтягьда, 5000 вуч я? За попробовать 16, 17, 15, 16 года гъана вежевикар вини, регьедин группа, ам ийиз, внутрихозяйственный канал, вири накладкаяр жезвай туш исятда. 5000-дал исятда ийиз хьи, пожалуйста, ракъурзава межевой группа, за исятда в течение одного года вири 34 километра исятда внутрихозяйственный каналар за исятда межеванида. Авурай, пожалуйста, гъваш специалистар за кутӀун договор ийиз тад. Гьи кӀвалах хьайитӀа, хийирни кӀвалах авун регьятзавай туш. ЧӀуру кӀвалах жедайди регьятиз. Гьи кӀвалах хьайитӀани чаз аквазва кьван, гьа инал эцигзавай парк гъилиз, гъиле кьуна эхирдалди кьилиз акъудун патал агъзур четинвал ацалзава. Жезвани четинвилер? Са месэла мад ава, Нариман Шамсудинович. Гила са куьрелди, амма и Закир Абдуллаевичаз предложение фейи йисуз гъиз за, амма Магарамкентский район глава, Советский хуьр, муькуь хуьр совместно зун амайла, атана хьи, и цин вопрос, проблема хьайила, жедалди исятда фена хьи совместно гьабур работникар, вуч атана, зун фида, гьабуруз гила графикдиз туькӀуьрна, а къубуд вопрос основной канава, ана агъадал Зардиан зона, башламишзавайди Герейхан совхоздал агъа, Али къубуяр, Къалагъан къубуяр кваз вири. Гьабуруз са залда нагрузка жедайвал, совместно хьиз график туькӀуьрна, кьведра завур, садра гьабурухъ галаз официально, негласно къайдада фена меслят авун, итимвилин гаф къачун, ам обслуживать авун. ТахьайтӀа за гьа исятда вири зи бюджетдай гьар йисуз 200, 250 лагьай пул физ стол хьаниз, а пользуются этим, гьабур яд гуз исятда. Юлдашар, им лап важиблу месэла тир, яд, яд авачиз чавай яшамиш жедач. Яд авачиз я та кул-кус арадал къвезвач. Яд авачиз я чавай незвай суьрсетни, няметарни арадал къведач. Гьавиляй им лап важиблу месэла я. И йисан чи совещаниедин пландик кутурди чна эвел-эвел и месэла. Дугъриданни, фикир гайила, эхиримжи йисара кӀвалахар авунва, бегьем кӀвалахар авунва. Са тайин къайда арадал атанва. Амма и кӀвалахрал я куьн рази туш, я чи агьалияр рази туш, я зун рази туш. Экв къанаварни хьанва, чӀехи виш миллионар кукӀуриз, кӀварчериз яд ягъиз хьиз хьанва. И месэлаяр бегьем я, вун. Са бязи къанаварни михьнава. Амма чна лагьана кӀанда хьи, совет девирда чи куь рикӀел ала, гьамиша трактор авай тир вацӀа, са шумуд. Гьар йисуз михьзавай тир къанавар. И къанавар вилив-вилив ацӀузвайди, саки гьар йисуз къанавар михьна кӀанзавай. Ихьтин къуват, ихьтин такьат гьукуматдиз авач, чаз аквазвач. Ам гьикӀ ятӀани са къайдадин михьивилер хьанва районда, ежегодно. Дагъустандани хьана. Исятдани 19 лагьай йисузни ахъайзавай пулдин такьатар, субсидияр, программаяр, мелиорацияди месэлайрай, дигидай месэлайрай. Гьавиляй и программайра иштирак авун. Чавай гьабур дуьз къайдада ишлемишиз хьун. Квелай, юлдашар, ацукьнавайбур. Главайривайни ва чи лазим тир, талукь тир структурайривай. УСХА ва маса. УСХА-да тайин тир инсан, тайинарна месэлайрал машгъул тир. Чна квехъ яб гузва, сада садалай ихьтин арзаяр ийизва, ида ийизвач, атӀада ийизвач, амма гьакъикъатда чна и кӀвалах гъиле кьуна ийизвач. Гьавиляй садалай за тӀалабда штаб тешкилун исятда маса. И вири инал лагьай лугьузвай месэлаяр протоколдик кутун. За УСХА-диз гузва вахт, яран ятар авур. Ина къайдада. Къуватар прокуратурадин желб ая, эгер хуьруьн тешкилатди чил, къанал, рехъ вичин балансдиз къачун тавуна, реестрдик кутун тавуна, ихьтин кӀвалах кьилиз акъудиз хьайитӀа, чаз мумкинвал ава прокуратурадин куьмекдалди, зун чи къуватрикай рахазвач, гьадан кӀвалах ийиз тун. Чна сад-садаз арзаяр ийиз тун, авайди гьукуматдин къайдаяр. И къайдайрикай менфят къачун. Чпиз зиян гузвайди куьне, главаяр. Куьне квез зиян гузвайди. Эгер куьне гьа канал гузвани, внутрихозяйственный, куь балансда хьана кӀанзавай каналар. И каналдиз къачуна документ, куьз, квез чизвай зелёнка. Квевай программада иштирак ийиз жезва, я гьуьрметлу юлдашар. Квевай федеральный, республикадин пулдин такьатар желб ийиз жезва. Райондани ихьтин муниципальный целевой программа кьабулнавай. Яни квез ихьтин алатай девирдик ацукьна кабинетда кӀвалахар жедай туш, юлдашар. И кӀвалахар авун патал са кьван законар чирна кӀанзавай, законрихъ галаз таниш хьана кӀанзавай. УСХА, куьне и кӀвалахар абур рекье туна кӀанзавай. Куьне лугьузва главайри ийизвач. Ийидайла вичин рекьер, хуьлер авай. Тийизва, тийидайла. Ша чна яб гун вучиз зач, вуч четинвилер аватӀа. Четинвилер тӀимил туш, заз чизва четинвилер авай. Лап четин, гьи дерди-бала ийиз хьайитӀани, четинвилерал ацалтзава. Вучиз лагьайтӀа чарар гзаф хьанва, гьана и йисара къайда тахьана, и гьукумат чкӀайдалай кьулухъ чилер кьунва, муькуь авуна, атӀа авуна, бегьле кьуна, са месэла гьялна кӀанда. Ацукьна кабинетра справкаяр гуз туькӀуьрдай туш кьван кӀвалахар. Гьавиляй сад лагьай штаб тешкила, штабдик кутазвай лазим тир инсанар кутуна, гьафтеда садра, эгер завай тежез хьайитӀа, оружие лацвини. Лацвини, вы головой отвечаете за поливной сезон. ЦӀинин йисан. Кьвед лагьай за тӀалабда вири рекьерай чаз картаяр ава. Райондин карта авуна, чаз чиз жедайвал, чаз чизва кӀвалахар, чарар ава, чаз риайет жедайвал кӀвалахиз. Карта авуна райондин мелиоративный сеть. Республикадин, муниципальный, балансдал алай Магомедзагит Магомедсадыкович, УМИЗ и УОС. Карта, исятда технический такьатар ава, ихьтин карта я. Ахпа гьа картадал чна гьар йисуз къалурдайвал, гьинал вуч четинвилер ава, гьихьтин серенжемар чна кьабулнава, кьабулзава ва кьабулун лазим. Рахаз чаз риайет жеда. Ни чна са сят харжнава гьина ихтилатариз. Арадал атанвай шей авач. Арадал шей авун патал чун чарарал гьазур хьана кӀанда. Администрация кӀвалах чарар я. Ахпа чарар чна кардик кутун лазим. Ибур квез авайди я, ибур квез лугьузвай кӀвалахар я хьи. Программаяр ибур аватӀа тайинарна, Магомедзагит Магомедсадыкович. Са гьафтедин къене. Гьихьтин программаяр ава, гьи рекьерай? Федеральный, республиканский, Минсельхозди, Минэкономикади, государственный частный инициатива, куьне 200, 400 агъзур манат я харжда, квевай гьа и харжна, квевай гьакьван гьукуматдани къачуз жезвай, гьакьван цӀуд сеферда артух. Государственный частный инициатива, квез ахьтин тежриба ава кьван, хьайиди кьван, Макьарал футбольный поле гьакӀ эцигайди кьван. Са гьафтедин къене гьихьтин программаяр аватӀа, гьиник иштиракна кӀанзаватӀа, агакьар главайрал. Эхь, чун рахазва инал дигидай цин месэлайрикай, юлдашар. Совет девирдани гьахьтин къуват аваз, гьахьтин къудратлу уьткве гьукумат яз чаз яд бешазвач гидаяр. Исятда маз чаз аквазва, яваш-яваш багълар арадал къвезва, цӀипицӀарин багълар арадал къвезва. Мумкин я са девирда цин кьадарни чаз аквазва къвердавай тӀимил жезвайди, вацӀара хъвадай ядни тӀимил жезва. Им михьиз тӀебиатдин шартӀар. Чна са и чи девирдикай вад-цӀудсакай фикирна кӀанда, чна гележегдин девирдикай фикирна кӀанда. За чидайвал, за чидач хьи куь жугъурай, Зардиян зонада, атӀа Курхуьруьн СтӀалрин арада гьа зонада, гьанал и чӀехи водоемар хьана кьван яд хуьда. Гьавиляй исятда маз куь фикирар чалай гьатна. Вири специалистарни инал ала, общественный тешкилатарни инал ала. Мумкин я са девир тун, гьа девир къвенизва, вацӀа ядар тӀимил жезва къвердавай. Гьакъикъат я кьван, чун аялар тирла, вацӀар алай чкаяр ам жезвач, экъечӀ жезвач. Исятда гатузни машин физва вацӀа, и СтӀалрин вацӀа. Сад-кьве югъ, са варз квачиз. Мадни четин жеда. Чаз аквазва инал чун аялар тирла икьван булахар авай тир икӀ. Вири булахар кьуранва. Яни яд тӀимил жезва гьакӀ, им михьиз тӀебиатдин шартӀар. Гьавиляй гила маз и кӀвалахдиз фикирна кӀанда. Гьанал чил гьинал тайинарзаватӀа, гьикӀ ийизватӀа, гьадаз икӀ отчуждение авуна, сервитут авуна, ну, а кӀвалахар квез алахъзава чизвай. Заз предложение це. Чна гележегдикай фикирдайла, исятда мад чна чилер тайинарна туна кӀанда. АтӀа Шур дередиз икӀ тухванватӀа, атӀа Шур дередиз квез акуна кьван ихьтин водоем аватӀа. Гележегдин программаяр авайди я, исятда тахьайтӀа, вацалай тахьайтӀа, цӀуцалай тахьайтӀа, къацалай чи аялриз, чи акьалтзавай несилдиз и майишатди абурун ийидайвал. Жезмай кьван гележегда вири хуьруьн майишатдал машгъул инсанар гъавурда туна кӀанда капельное орошение кӀвалахда. Яд бес жедай туш. Гьа совет девирдани бригададиз гузвай тир са гьафте, а вахтунда совхозар, колхозар аваз кьван регьят тир регулировать ийиз. А вахтунда бюро ава, секретарь ава, виридаз табий тир вири структураяр. Исятда акӀ туш. Исятда федеральный структура ава, республикадин структура, гьарда вичел ялзава. Гьарда вич гьахълу яз масадал везва, ни за квез хтун яд лугьузва. Куьне гьарда сад-садал везва яд. Арадалай чи халкьни ихьтин гьалара жезва. ИкӀ, гьелбетда, ихьтин къайда дегиш хьана, система гьукуматдин дегиш хьана. Маса рекьер, хуьлер жагъурна кӀанда. Чун атӀа куьне жуьреда и кӀвалахрив эгечӀна кӀандач. Гьавиляй исятда маз гьа графикдин месэлаяр, план-график. Гьикьван вахтунда куьне гьа хуьруьз, гьа хуьруьн селятриз яд гузвайди. Эциг абурун вилик, куь пакаман няналди кӀвачи хьана кӀанда. Куь УСХ-дин аман галаз, представительни галаз. Пакаман няналди Закир Абдуллаевич. Главайрихъ галаз. Гьа и чуьллера, гьа и вацӀара, гьа и каналра хьана кӀанзава. Гьавиляй исятда маз куьне график авуна, квез чизва, 10 агъзур чиликай шумуд чил, гьикьван чил ишлемишзаватӀа, шумуд гектар чил ишлемишзаватӀа, гьина ихьтин майишатар аватӀа. Гьа майишатриз гьикьван яд герек ятӀа. ТахьайтӀа дикий полив авуна хъана, гьелбетда, ну, гектардиз са гьафтеда квевай яд гуз жедач, а гуз хьайи. Къайдаяр, рекьер жагъурна кӀанда. Майишатрихъ галаз рахана кӀанда, жезмай кьван и ципицӀар, багълар къвезвай чкаяр капельное орошениедал амидайвал авуна кӀанда. Месела, 10 гектардиз зун са, адаз, са багъдиз фенва, яд гун патал 20 югъ герек къвезва. Вучиз лагьайтӀа дуьз цӀарар ийизвач, дуьз абур ийизвач, хъулар ийизвач. Гьам гьакӀ леш хьана ам жезва яд. Гьа арадалай абурни чӀур жезва къелемарни. Пешекарар я хьи, заз аквазва. Эгер капельное орошение яз хьайитӀа, пуд къан къене, кьве къан къене гуз жезва 10-20 гектардиз яд. И кӀвалахдизни чна фикир гана кӀанда гележегда, и месэлаярни чна кардик кутун лазим я. За квез вуч лугьуз кӀанзава? За им вуч лугьузвай ихтилатар? Гьа багъларни, исятда кутазвай багълар, гьам традиционный багъ яз хьайитӀани, программайрик акатна, капельное орошениедиз пулни субсидияни къачуда мумкинвилер ава лугьуз кӀанзава. ГьакӀ тушни? Куьне консультативный штаб за квез ахъайвайди, УСХ-ди ана, и месэлаяр гьар гьафтеда куьне гъавурда тур, гьихьтин мумкинвилер ава гьукуматдиз, гьихьтин мумкинвилерикай менфят къачуз жезватӀа чи арендодателривай, сельхозтоваропроизводителривай. Ва важиблу месэла, санлай за халтар. Гьуьрметлу главаяр, я куьне иесивал ийин, я за куь иеси. Умиздихъ галаз санал кутуна контрольдик, 20 дней контрольдик. За са гьафтедин къене план мероприятий це, самозахватар гьина ава, квез виридаз хъсан чизвайди я, главайризни чпин хъсан чизвайди я. Ва чпи вуч кӀвалах ийизватӀа, тестикьарна чпин ядалди, Согласовать авун виздихъ галаз. Зал гьар са иллаки и дигизация ана авай СтӀалар, Курхуьр, КӀварчагъ, ахпа Макьар, Герейханово, Эминхуьр, вири каналдал абур хъхьана. Гьахьтин политика тухвана кӀанда, гьахьтин сиясат тухвана кӀанда, гьамни гъавурда тун кӀанда. Са гьафтедин къене заз куьне тестикьарнава, куьне тестикьарнава. УСХ-дихъ галаз, УМИЗ-дихъ галаз, главадихъ галаз, гьар хуьруьн план це. И самозахватар гьина ава, гьикӀ ахъайзава, юристрихъ галаз, правовой отделдихъ галаз согласовать ая. И Сардархуьруьн канал, и КӀварчагъриз яд физвай канал, гьабур балансдиз къачун патал, гьабур гележегда кӀвалахун патал, гьа каналдай яд къвезвай хуьрер, Алкьвадар, Сардархуьр, вуч авуна кӀанзаватӀа, гьабур вири тайинарна са гьафтедин къене заз ваш, куьне вучизватӀа, яран ятарватӀа. Гьа вини СтӀалрин сливди анал физвай, дуьз месэла я. Чаз бегьем зиян ганвайди ана яшамиш жезвай инсанриз. Яд гуз вучна, атӀа сливда. Ана са рехъ гьал жагъурна кӀанда главадиз, за чидай гьалда райондиз 100 000 манат пул, ихьтин дерди гьабурун патал чӀехи туш, гьам жагъур жеда. И кӀвалахни фикир це, са гьафтедин къене санал специалистар фена, заз куь теклифар залай агакьара. Гьа эцигди къвадай ядни тӀимил жезва булах. Чаз аквазва, эгер дигидай яд тахьайтӀа, са чигай яран ятар гуз тахьайтӀа, чи булахарни къуразвай. Иллаки Кьасумхуьруьн. Чаз ихьтин йисуз чавай атӀа каналдай къвезвай яд Кьасумхуьруьз гуз жедач, дуьз гъавурда кьун лазим я, чун гьамиша рахазвай Сардаркент, ДаркӀуш-Казмаляр каналдикай. Вучиз лагьайтӀа гьа механизмди, гьа и системади кӀвалахун патал са шумуд агъзур кас кӀанзава потребителар. Са Кьасумхуьруьн 10-15 агъзурдалди, къвалав гвай хуьрерин 10 агъзурдалди чавай Сардаркент, ДаркӀуш-Казмаляр канал кардик куьтягь жезвач. Амма гьикӀ ятӀани исятда амаз, гьана вуч авуна кӀанзаватӀа, гьана гьихьтин тешкилат хьана кӀанзаватӀа, акьван жезвай Прикаспийскдиз алай, килиг ахтармиша, гьана гьикӀ тешкилнава, вуч предприятие, шумуд касди кӀвалахна кӀанзава. Абуруз мажибар ни гузвайди, гьам МУП яни, гьам ООО яни, гьам нивай кузвайди, вучизвайди, кӀвалахарни за са вацра къене, за тӀалабда, куь вири фикирар, квез ганвай тапшуругъар я. Са бязи месэлаяр гьялнава, тамамдиз заз, и гьал заз тамамдиз заз чизвач. Гьавиляй и чи юлдашрихъ галаз санал, инал са рехъ гьялжа. Чавай мумкинвал ава чаз гьана яд гудай Кьасумхуьруьз. Гуз жезвач, нормативно-правовой база авач, регламентирующий актар авач, вичин документар авач. А документар авун вуч кӀанзаватӀа, гьихьтинбур кӀанзаватӀа, фена Махачкъаладиз Минстрой, Минэкономика, Каспийскда кардик ква, ихьтин кардик кутунва, инал Дербентда вучизватӀа килиг. Килигна куь предложенияр гваз зи патав кутун ава. ДатӀунрин патахъайни вучизватӀа килигин, гьазурна кӀанда кагъазар, вири яран, атӀа ятарал къведалди ацалтзавай четинвилер чаз санлай къачурла чизва, са шумудра ахтармишнавай месэла я. Исятда амаз, амма лазим яз хьайитӀа, МЧС структураяр желбна, яд лап важиблу месэла я. Квез аквазва, гьам са шумуд районда отравленияр хьана, ицел яд себеб яз. Ихьтин кӀвалахар тахьун патал исятда амаз зегьмет чӀугуна кӀанда, исятда амаз кӀвалахар арадай акъудна кӀанда. Гьа датӀунриз патахъай телеграмма кхьена кӀанда правительстводи. Ава ихьтин, амма канал гихьтин авунай кхьена, каналдин ятар акатзава чешнейрик, и кӀвалахдин иесивал ая. Лугьуда, ава правительстводиз кхьена кӀанда ихьтин кагъаз. Икьрарарни куьне гьикӀ кутӀунзаватӀа куь власти. Шумуд кархана ава, шумуд майишат ава, яни физический, юридический абур. Ксар, лица, зургица са гьафтедин къене. И план. Главайрихъ галаз санал и кӀвалах кьилиз акъуддайвал. И проблемный месэлаяр авай чкаяр, средства массовой информации, такьатарни ишлемишна, УСХ, СМИ, УМИЗ, чкайрал фена чаз къалура, халкьдиз чир хьурай. ГьикӀ гьялзаватӀани куьн лагьа. Чи общественный тешкилатар за тӀалабда и кӀвалахар акатун, анал Аслан Бабаевич ийизвани хьуй, Муса Абдуллаевич, квевай чна тӀалабда за регион зонада куьмек гун, Алимет Алимеевич, ГАИ патавай хуьре, гьабурни санал и кардик чна чи пайни кутадайвал. Общественникрини чпин вучиз лагьайтӀа абур инал акунва, чӀехи къуллугъар авай инсанар я, абуруз кӀвалахар чалай хъсан чизва, абурун къуватарни ишлемишна. Лакин кагъаздин патахъай за квез лагьана, исятда амаз гьазурна кӀанда лап фад правительстводиз, совхоздиз авай проблемайрин патахъай кьиле. Ну, инвентаризация патахъай за квез лагьанвай, и целая куьне гъиле яхъа. Гьанин патахъайни главайри вуч авуна кӀанзаватӀа, абуруз план авуна, чпихъ галаз тестикьарна, реестрдик кутун патал, программайра иштирак авун патал, вири месэлаяр гъиле кьунвай. Куьне ийизвай кӀвалахарни, гележегда авур кӀвалахар, ийизмай кӀвалахар, фад йисара авур кӀвалахар исятда геж туш, главаяр. Куьне авур кӀвалахар актировать авуна, яни межхозяйственный каналрал куьне авур кӀвалахар, абурун къиметар акъудна, тӀалабда чал агакьарун. Мусухадиева чал агакьарун. Ибур вири тайин тир са ихьтин папка гьазурна, Магомедзагит Магомедзагитович. И мониторингар ибурни кутуна, мад сеферда ахтармиш хьайи, главайрихъ галаз килиг хьайи. Эгер маса месэлаяр авачтӀа, квез агалкьунар хьиз сагърай. Максим Рахимович.